Hello everyone, once again welcome back to my another video. Moi aji share kuribole thaka tu important stuff ekta share kuribo, aro channel te notun ase koile subscribe kuribole aro like kuribole, share kuribole napahoribi. Video endak sabi. Next job vacancy, Government of Nagaland, Office of the General Manager, Nagaland State Transport. Nagaland State Transport laga department te yate vacancy ulai kena ase. All total vacancy 23 post ulai kena ase. Aro eligibility criteria tu yate mention kuri kena ase, zoom kuri kena sabo pare. Aro age tu limit hobo, minimum age 25 years, maximum age 30 years hobo. Aro etu laga last date tu 13 August 2023 last date hobo. To interest thaka khan 10 August 2023 etu under pra Nagaland State Transport laga office te jai kena submit kuribo pare. Next job vacancy, North East Regional Institute of Education. Yate vacancy ekta ulai kena ase, Junior Project Fellow ekta ulai kena ase, JPF. Aro yate remuneration tu yate mention kuri kena ase, monthly 25,000 to 23,000 hobo. Aro etu laga interview tu date 8 August 2023 te hobo. To interest thaka khan yate time khan fix kuri kena ase. More detail official website te criteria, eligibility sob website te jai kena visit kuribo pare. Next job vacancy, North East Regional Institute of Education. Yate vacancy assistant professor laga tinta ulai kena ase. Aro yate detail mention kuri kena ase, zoom kuri kena sabo pare. Aro remuneration tu 45,000 per month hobo. Aro etu laga interview tu 16 August 2023 interview hobo. Aro yate official website di kena ase, tate jai kena more detail check kuribo pare, eligibility criteria sob check kuribo pare. Official website te jai kena check kuribo lage aro interest thakile interview di jabo pare. Next job vacancy, Government of Nagaland, Investment and Development Authority of Nagaland. Yate vacancy duita ulai kena ase. Yate sob mention kuri kena ase, qualification khan, experience khan, salary khan, to zoom kuri kena sabo pare. Etu laga last date 10 August 2023 hobo. Etu under pra yate official website Gmail di kena ase, tate CV pathabo pare more detail. Next job vacancy, yate vacancy bishi ulai kena ase, all total atta ulai kena ase, assistant professor laga, aro HR executive laga, photograph instructor, aro manager laga, aro receptionist laga, content manager laga, all total atta ulai kena ase. Aro yate eligibility criteria, experience sob mention kuri kena ase, zoom kuri kena sabo pare. Kunuba interest thakile etu laga last date 31 July 2023 hobo, etu under pra CV pathabo pare, more detail number di kena ase, call kuri kena hudibo pare. Next job vacancy, direct marketing sales, male and female hobo, aro location Dimapur te hobo, salary tu 20,000 hobo with incentive hobo. Kunuba interest thakile number di kena ase, call kuri kena more detail hudibo pare aro join kuribo pare. Next job vacancy, yate teacher laga post ulai kena ase. Duita post ulai kena ase, aro etu science laga qualification tu BSc, MSc mota khan nimite hobo. Aro next te maths laga hobo, BSc, MSc, etu bi mota khan nimite hobo. Location tu Wokha te hobo, aro salary tu negotiable hobo with free accommodation hobo. Kunuba interest thakile yate number di kena ase, more detail call kurina hudibo pare aro join kuribo pare. Next job vacancy, yate duita vacancy ulai kena ase. Branch manager laga aro driver laga ulai kena ase. Aro branch manager laga tu eligibility tu branch manager laga tu good knowledge and automobile, education tu graduate hobo, aro work experience tu 2 years tu hobo lage, basic computer knowledge tu hobo lage. Aro next te driver laga tu experience tu yate mention kuri kena ase, zoom kuri kena sabo pare, aro valid driving license hobo lage. Interest thakile WhatsApp number di kena ase, tate resume pathabo pare aro mail kuribo pare, more detail call kurina hudibo pare. Next job vacancy, the vacancy personal driver laga ulai kena ase, location tu Dimapur te hobo, aro salary tu 7,000 hobo, aro etu unmarried khan lage, fooding and lodging free hobo. Interest thakile yate number tinta di kena ase, call kurina more detail hudibo pare aro interest khan join kuribo pare. Next job vacancy, the Guwahati High Court at Guwahati. Etu yate vacancy tinta ulai kena ase. Judicial assistant laga aro pay scale tu yate mention kuri kena ase, zoom kuri kena sabo pare. Interest thaka khan official website duita di kena ase, tate jai kena more detail check kuribo pare. Aro tate criteria, eligibility criteria sob pai jabo. Eligible thaka khan registration kuribo pare. Next job vacancy, Institute of Management and Research. Yate vacancy ekta ulai kena ase, director laga. Aro 15 days of this publication of the advertisement. For detail of advertisement, visit to official website. Official website di kena ase, tate jai kena more detail check kuribo pare aro interest khan registration kuribo pare. Next vacancy, yate Indian Army laga vacancy ulai kena ase. Online application for NCC SPL entry, men and women, 55 crores APR 2024. More detail, log into www.joinindianarmy.nic.in. Official website di kena ase, tate jai kena more detail check kuribo pare aro interest khan etu Indian Army officer laga hobo, join kuribo pare NCC laga certificate thaka khan. Next vacancy, etu headmaster laga hobo vacancy. One post ulai kena ase. Qualification tu BA, MA with B.Ed hobo lage. Aro for more detail information tu yate number di kena ase, call kurina hudibo pare. Etu location Dimapur te hobo. Next ase, etu training laga hobo. Government of Nagaland, Directorate of Employment, Skill Development and Entrepreneurship, Nagaland, Kohima. Etu training laga hobo, woodwork technician laga, aro mechanic laga, electrician laga, welder laga, knitting laga, stenographer laga, yate sob laga hobo training tu. Aro qualification tu 10 pass, 8 pass khan hobo. 1 year laga hobo course tu. Aro etu sob district laga hobo. Interest thaka khan yate sob detail mention kuri kena ase, zoom kuri kena sabo pare. Etu laga starting date tu date 1 August 2023 pra 17 August 2023, etu last date hobo. Interest thaka khan etu under pra submit kuribo pare. Next vacancy, looking for a house helper with free fooding and lodging hobo. Aro about 15 years tu hobo lage age tu. Aro salary tu negotiable hobo. Location tu Kohima te hobo. Interest thaka khan number di kena ase, call kurina hudibo pare. Next vacancy, open position, front desk manager laga aro restaurant manager laga aro housekeeping staff laga. Interest thaka khan yate mail di kena ase, tate resume patabo pare. Next vacancy, yate duita vacancy ulai kena ase, accountant laga aro mota bi maiki bi hobo. Aro next te sales executive laga, etu bi mota maiki etu both hobo. Aro yate accountant laga tu yate mention kuri kena ase, bachelor degree qualification hobo lage, experience fresher hoile bi eku nai, minimum age tu 30 years hobo lage. Aro sales executive laga tu etu bi bachelor degree hobo lage or 12 pass hobo lage, minimum 2 years experience hobo lage retail laga sector te. Kunuba interest thakile yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare more detail. Etu location Dimapur te hobo. Next te ase Holy Child English School. Etu Arunachal Pradesh te hobo. Aro interest thaka khan etu mota lage yate teacher, mathematics teacher laga hobo. Aro before date 5 August 2023 etu under pra call kurina hudibo pare aro join kuribo pare. Salary tu negotiable hobo. Free fooding lodging tu provide hobo. Next te ase, yate chef laga ulai kena ase. Aro kunuba interest thakile yate number di kena ase, call kurina hudibo pare. Aro package tu 10K hobo. Next vacancy, waiter for cafe. Yate etu location tu Kohima te hobo aro salary tu 7000 per month hobo. Kunuba cafe te waiter kuribole mon thakile yate number di kena ase, CV pathabo pare, resume pathabo pare, more detail call kurina hudibo pare. Next vacancy, railway recruitment 2023. Etu railway laga hobo aro online registration hobo, all Indian apply kuribo pare. Last date tu date 2 August 2023, etu last date hobo. Aro post laga nam tu yate sob di kena ase, zoom kuri kena sabo pare. Etu khan hobo post laga nam tu. Age tu limit hobo 15 years to 24 years apply kuribo. Aro etu online start hua tu date 3 July 2023 te start hoise, last date tu date 2 August 2023 last date hobo. Ista khan official website di kena ase, tate jai kena more detail check kuribo pare aro registration kuribo pare. Official website etu hobo, yate jai kena more detail check kuribo pare. Aji laga iman hi hobo. Aro kiba technical issue howa para kali rati dibole para nai. Etu para moi aji morning di ase. Thanks for watching. Aro next din notun notun update ani thakibo. Bye bye. See you next video.